Cette vie éternelle en toi, che questa vita eterna in te c'est une partie de la parole. è una parte della parola, Et cette partie de la e parole questa parte della a parola toujours soif ha sempre sete de la plénitude de la della parole. pienezza della parola. Alléluia. Amen. Donc, il dit, l'Église vous jugera Quindi dice che la Chiesa vi selon que vous giudicherà aurez été un bon membre. a secondo che voi sarete un buon membro. Ils nous feront de belles obsèques. Vi faranno dei buoni funerali Et ainsi de suite. e così via. Mais quand le moment serait venu Ma quando il momento sarà giunto, où votre âme devait affronter Dieu, qui la vostra anima si dovrà confrontare con elle Dio, devrait avoir la vie éternelle. dovrà avere la vita eterna. Alléluia. Amen. Elle devrait avoir la vie éternelle pour Dovrà- rencontrer Dieu. Dovrà avere la vita eterna per incontrare Dio. Et le prophète dit, E il profeta dice, le véritable croyant il vero credente veut être juste malgré tout. vuole essere giusto malgrado tutto. Amen. Tout peut arriver. Tutto può succedere, Mais pour le véritable croyant, ma per il vero il veut credente toujours rester juste. vuole sempre rimanere giusto. Il ne veut pas dire Non simplement, vuole dire semplicemente j'appartiens à telle et telle église, appartengo a tale o tale chiesa à telle classe sociale, o a tale classe sociale, à la plus grande église de la ville. alla più grande chiesa della Peu città. importe que ce soit une mission au coin de la rue Non importa se è una missione all'angolo della strada ou un port de brousse quelque part, o un port de brousse quelque part. un porto di campagna da qualche parte, Un homme qui réfléchit, un uomo che riflette, c'est qu'il devait rencontrer Dieu. che sa che deve incontrare Dio, Et quoi que dise l'Église che qualunque cosa che dice la ou Chiesa quelqu'un d'autre, o qualcun altro il doit venir selon les conditions fixées par Dieu. deve venire secondo le condizioni fissate da Dio. Amen. Un homme qui réfléchit, Un uomo che riflette, quoi que dise l'Église, che qualunque cosa ou dica ce la que Chiesa, quelqu'un d'autre peut dire, o quello che può dire qualcun altro, si ce n'est pas selon les conditions fixées par Dieu, se non è secondo le condizioni fissate da Dio, pour lui, ça n'a pas d'importance. per lui non ha importanza. Assurément, Certo, il dit, tous croient que c'est la parole de Dieu. tutti credono che è la parola di Dio, Mais pouvez-vous être filtré à travers elle? ma potete essere voi filtrati attraverso di lei? Comment allez-vous faire pour qu'une femme aux cheveux courts puisse passer à travers elle? Come farete a fare passare una donna ai capelli corti attraverso questa parola? Comment allez-vous le faire Come lo farete? pour qu'un homme Perché un uomo puisse passer à travers elle? possa passare attraverso S'il veut soutenir toujours sa doctrine. se vuole sostenere sempre la sua dottrina. Voyez-vous, Vedete, ce n'est pas le goût d'un homme qui réfléchit. non è il gusto di un uomo che riflette. Non. No, Un homme qui réfléchit un uomo che riflette réfléchira 2 fois rifletterà per 2 volte avant de sauter dans quelque chose comme cela. prima di saltare qualcosa del genere. Alléluia. Amen. La parole, La parola c'est le filtre. è il filtro. Et tout ce qui devait venir en dehors de la E parole, tutto ciò che viene al di fuori della parola, l'homme qui réfléchit l'uomo che riflette est tellement prudent è talmente prudente avant de l'aborder. prima di abordarlo. Alléluia. Amen. Il reste toujours prudent. Rimane sempre prudente. Notez ceci. Notate questo. Cette parole Questa parola ne peut pas se renier. non può rinnegarsi. Qu'est-ce qui vous fait la désirer? Che cosa vi fa desiderarla? Qu'est-ce qui te fait désirer la parole? Che cosa ti fa desiderare la parola? C'est qu'au fond de toi, Nel profondo di te, au fond de votre âme, nel profondo della vostra il anima, y a une semence c'è prédestinée. una semenza predestinata. C'était la vie éternelle. C'était la vie Era la éternelle vita eterna qui s'y trouvait là che si trovava lì depuis toujours. da sempre. Et il y était depuis toujours. E c'era da sempre. Et tout ce que le Père m'a donné E tutto ciò che il Padre mi ha dato viendra à moi. verrà a me. Aucun d'eux ne serait perdu. Nessuno di loro sarà perso. Le prophète dit, Il profeta dice, la vie rejoint la vie. la vita raggiunge la vita. Le péché rejoint le péché. Il peccato raggiunge il peccato. Alors si vous avez la vie, Allora se voi avete la qui est vita, la semence parole, che è la semenza parola, en toi, in te elle décidera toujours la parole. desidera sempre la parola. Parce que la vie rejoint toujours la vie. Perché la vita raggiunge sempre la vita. Alléluia.
Nous vivons dans un moment de séduction. Noi viviamo in un momento di seduzione Et la séduction est arrivée à son comble. e la seduzione è arrivata al suo colmo. Et la parole dit, E la parola dice, la séduction à l'heure où nous parlons, la seduzione di ora che non fa, c'est une séduction tellement è grande una seduzione talmente grande que Dieu a promis che Dio ha promesso à ceux qui vaincront dans cet a âge, coloro che vinceranno in questa epoca, ils s'asseilleront dans son trône. si siederanno nel suo trono. Je dis que c'est une bataille grande. Vuol dire che è una battaglia grande. Quand un homme réfléchit, Un uomo quando riflette, quand il entend la parole de quando Dieu, sente la parola di Dio, il la comprend. la capisce. Et pour lui, E per lui il prend plaisir prende piacere à se conformer à cette parole. a identificarsi a questa Parce parola. qu'il réfléchit Perché riflette qu'un jour, che un giorno il doit affronter Dieu. deve confrontarsi a Dio. Le prophète dit, Il profeta dice, Esaù n'a pas su non ha saputo comprendre capire l'importance de l'importanza ce droit de naissance de lui. di questo diritto di primogenito che Dio gli ha dato. Et certains aujourd'hui E certi ne oggi savent pas non sanno que la parole che la parola avait toute l'importance ha tutta l'importanza que Dieu a donnée à ses enfants. che Dio ha dato ai suoi figlioli. Aujourd'hui, Oggi plusieurs tanti ne savent pas non sanno que la parole que vous écoutez che la parola che voi a ascoltate toute l'importance que Dieu ha avait tutta l'importanza che et Dio Dieu ha a donné à dato ses enfants. e l'ha dato ai suoi figlioli. Et ça lui, E Esaù, s'il avait su se lo aveva que le saputo, droit de che il naissance diritto di était la primogenito chose plus importante era la cosa più importante que Dieu lui a che donnée, Dio gli ha il dato, n'allait pas prendre ça. non l'avrebbe venduta. Et aujourd'hui, E oggi, plusieurs tanti, ne connaissant pas non sapendo la valeur il valore attribuée à la parole de Dieu, attribuito alla parola di Dio, voilà pourquoi quand ils écoutent, ecco perché quando ils ne prennent ascoltano pas plaisir non prendono à piacere se conformer à elle. a conformarsi a lei, a essa. Ils sont comme Esaü. Sono come Esaù, Ils pouvaient l'entendre, lo potevano sentire, mais ils s'en débarrassent toujours. ma se ne sbarazza sempre. On profite de quoi? Approfitto di che Du cosa? plaisir du monde. Dei piaceri del mondo. Comment dit? Fratello Branham dice, Pendant que d'autres mentre che altri se joignent à l'église, si giungono alla chiesa, alléluia. Amen. Mais l'homme qui réfléchit, ma l'uomo che riflette, lui, il veut voir Dieu. lui vuole vedere Dio. Alléluia. Amen. Il y a certains Sono certi qui veulent seulement se joindre à che l'église. vuole soltanto giungere alla Mais chiesa. si tu es un homme qui Ma se sei réfléchit, uno che riflette, tu dois aller au-delà tu devi andare al di là de cette tendance de se joindre à di l'église. questa tendenza a raggiungere una chiesa. Nous devons aller au-delà de Dobbiamo cela andare al di là di questo et aller jusque e andare fino à rencontrer Dieu a incontrare Dio et l'accepter e comme accettarlo ton sauveur personnel. come tuo salvatore personale. Alléluia. Amen. La parole dit, Fratello Branham dice dans la paragraphe 127, nel paragrafo 127: oh voilà cette véritable filtration. oh, ecco questa vera filtrazione. La parole, La parola c'est elle qui filtre. è lei che filtra Et nous devons avoir la parole e noi dobbiamo avere la pour bien parola filtrer toute chose. per filtrare bene ogni cosa. Il dit tout le péché du monde Dice che tutto il peccato del mondo et l'amour du e monde l'amore del mondo sont morts. sono morti Et cette âme e questa anima n'aspire que à une seule chose. non desidera altro che una sola cosa. La voici. Eccola, Ne l'oubliez pas. non la Pour dimenticate. tous qui est ici, Tutti voi che siete qui à écouter la ad parole, ascoltare la parola, gardez ceci dans l'esprit. custodite questo nello spirito. Quand un homme Quando un uomo qui réfléchit che riflette commence à penser inizia a pensare devant qui il devra se tenir. davanti a chi si dovrà tenere, Est-ce que vous suivez? seguite, Quand l'homme qui réfléchit quando uno che riflette commence à penser inizia a pensare devant qui il devra se davanti a tenir chi si deve tenere et ce qu'est la parole de Dieu, e ciò che è la parola di Dio, quand il commence à réfléchir, quando inizia a riflettere qu'il aspire à travers cela, e che desidera attraverso ciò, il n'y a rien d'autre qui puisse la traverser non c'è null'altro che possa attraversarlo si ce n'est le Saint-Esprit. se non è lo Santo Spirito. Alléluia. Amen.
Si la personne réfléchit, se la persona riflette, quand il entend la parole, quando sente la parola et il sait que la e parole, sa che la il n'y parola a rien d'autre qui puisse traverser cette parole, c'è null'altro che possa si attraversare ce questa n'est le parola Saint-Esprit. se non è lo Santo Spirito. C'est le genre, c'est le germe. È Le germe. il germe, La semence la parole, stessa parola depuis le commencement, dall'inizio qui fait que vous étiez en Dieu che fa sì che voi eravate in Dio au commencement al principio et que vous êtes là, e che voi siete qui aspirant la semence vie. desiderando la semenza vita. Alléluia. Si tu désires, Se tu desideri, si tu prends plaisir se tu prendi à te piacere conformer à la parole, ad assomigliare alla parola, si tu aimes la se tu parole, ami la parola, cela montre qu'une semence de vie éternelle ciò dimostra che una semenza di vita eterna était en toi. era in te. Tu étais une partie de la parole. Tu eri una parte della parola Alléluia. Et c'est ça qui t'aspire. ed è questo che ti fa C'est desiderare, ça qui te pousse. è questo che ti spinge. La semence est dans votre cœur par la préordination. La semenza è nel vostro cuore tramite la preordinazione. Alléluia. Avant que tu ne naisses, Prima che tu nascessi, Dieu t'a choisi. Dio ti aveva scelto, Alléluia. Dieu t'a vu. Dio ti ha visto Et il a préordonné e ha preordinato cette semence de vie en questa toi. semenza di vita in te. Alléluia. Amen. La semence est déjà là. La semenza c'è già Par la présence de Dieu. tramite la sapienza di Dio. Elle est È prédestinée. predestinata Et quand elle aspire, e quando desidera elle ne peut aspirer à travers rien d'autre que la parole. non può desiderare attraverso null'altro che la parola. Alléluia. Correct. Elle ne peut Non può, aspirer à une autre chose non può desiderare un'altra cosa, que la parole. nient'altro che la parola. C'est le goût È il gusto de l'homme qui réfléchit, dell'uomo che riflette, de l'homme juste, dell'uomo giusto, de l'homme saint, dell'uomo santo, qui voit dans la Bible que Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et che éternellement. vede nella Bibbia che Gesù Cristo è lo stesso ieri, oggi ed eterno. Ce qui entre dans cet endroit ici, Ciò che entra in questo posto qui c'est cette parole è questa qui parola est dans le cœur. che è nel cuore. Je serre ta parole dans mon cœur Io osservo la tua parola nel mio cuore afin de ne pas pécher contre toi. affinché di non peccare contro di te. Je serre cette parole. Io stringo questa Je parola, la protège io la proteggo afin de ne pas pécher contre affinché di Dieu. non peccare contro Dio. Alléluia. Amen. Qu'est-ce alors? Che cos'è allora? Quand cela aspire à travers la parole, Quando ciò desidera attraverso la parola, une seule chose passera una sola cosa à travers la parole. attraverso la C'est parola le Saint-Esprit. è lo Santo Spirito. C'est la seule chose È l'unica qui cosa puisse passer à travers la che parole. possa passare attraverso la parola. Et le fil de l'homme qui E réfléchit il filtro dell'uomo che riflette donne le goût d'un homme saint. dà il gusto di un uomo santo. Alléluia. Quand tu écoutes cette parole, Quando tu ascolti questa oh, parola, tu sais que c'est ta nature. oh, tu sai che è la tua natura Et tu prends plaisir, e tu prendi piacere alléluia, à la mettre en pratique. a metterla in pratica. Alors, il a goûté aux choses célestes. Allora ha assaggiato le cose celesti, Il a la parole de Dieu dans son cœur. ha la parola di Dio nel suo cuore Et il la voit manifester. e la vede manifestarsi. L'homme qui réfléchit. L'uomo che riflette, L'homme qui réfléchit l'uomo che riflette trouve son goût dans la parole. trova il suo gusto nella parola. La parole dit, Fratello Branham dice, dans la paragraphe è 154, il paragrafo 154, pourriez-vous imaginer un prédicateur à la chair qui, parce qu'il est bien payé par une congrégation, qui le flatte et l'appelle docteur, frère, révérend? Il dit, pourriez-vous imaginer un prédicateur dice, potete voi immaginare un predicatore à la chair all'altare che parce qu'il est bien payé par une congrégation, perché è pagato bene da una congregazione qui le flatte et l'appelle docteur, che lo inganna chiamandolo dottore, frère, fratello, révérend, reverando, se laisse amener dans toutes sortes de sottises si lascia portare ogni sorta di de sa plaisir di mondain. questi piaceri mondani. Là où il y a des baignades mixtes,
là dove ci sono dei nuotatori misti et tout le reste sur les plages. e tutto il resto sulle le spiagge. Pourriez-vous imaginer que cet homme puisse prétendre qu'il a passé à travers le Fils de Dieu? Potete immaginare che questo uomo possa pretendere che è passato attraverso il filtro di Dio? Non, monsieur. No, signore. Un prédicateur. Un predicatore. Un homme de Dieu Un ne uomo di peut pas Dio s'étaler non può mettersi à la plage, alla spiaggia, là où il y a les femmes, là dove ci sono le donne qui sont aussi là toute nuit, che sono là tutte en nude, train de se baigner dans la piscine. facendo il bagno nella piscina. Alléluia. Amen. Un homme de Dieu ne le fera pas. Un uomo di Dio non lo farà. Là où il y a ce mélange-là, Là dove c'è questo miscuglio, il ne le fera pas. non lo farà. Et ça maintenant dit, E fratello Branham dice, une femme qui réfléchit una donna che riflette, avant de sortir prima di uscire, doit veiller deve vegliare sur ce qu'elle porte. su ciò che mette. Je peux aller dans cette église. Io puoi andare in questa chiesa. Aujourd'hui, Oggi, quand on prêche quando si predica la parola dans toute sa forme, in tutta la sua forma, certains disent, certi non, dicono, je préfère plutôt aller dans cette église. io preferisco piuttosto andare in quell'altra chiesa, Car ils ne font jamais mention de ces choses-là. perché non fanno mai caso di queste cose, Ils ne disent rien à propos de cela. non dicono nulla a proposito Ou à propos de cela. o anche a proposito di Aucune questa. de ces questions E nessuna di queste n'est questioni soulevée. non è messa in causa. Notre prédicateur Il nostro predicatore a l'esprit plus lâche. ha lo spirito più largo. Nous ne parlons pas ainsi. Noi non parliamo così. Qu'est-ce? Cos'è? Qu'avez-vous le goût du monde? Avete il gusto del mondo? Et c'est cela que vous cherchez à sucer. Ed è questo che voi cercate di studiare. Amen. Ceux qui ont le goût du monde, Coloro che hanno il gusto del mondo, quand ils entendent la parole, quando sentono la parola, ça dérange. disturba. C'est comme j'écoutais un pasteur nigérian. Come ascoltavo un pastore nigeriano, Ce pasteur nigérian, questo pastore nigeriano il s'est repenti. si è pentito Et dans sa repentance, e nel suo il pentimento a raconté un peu son histoire. ha raccontato un po' la sua storia. C'est une longue histoire. È una lunga storia. Il a dit, Ha detto, ils ont fait un pacte hanno fatto un patto avec la sirène des eaux. con come on appelle ça déjà? La regina delle acque. Donc c'est ce qui fait qu'ils font des miracles. Così fa sì che fanno dei miracoli. Quand ils lèvent la main comme ça, Quando alza la mano così, tout le monde tombe. tutti cadono. Et comme ça, il fait des miracles. E così fa dei Sous miracoli. l'effet de cette puissance de la sirène. Sotto effetto di questa potenza della sirena. Alors, qu'est-ce que la sirène leur a dit? Allora cosa ha detto la sirena? Pour faire croître votre assemblée, Per fare crescere la vostra assemblea, ne prêchez jamais sur la sanctification. non predicate mai sulla Parce que santificazione. quand vous prêchez sur la Perché sanctification, quando predicate sulla santificazione, les gens vont fuir. la gente fuggirà. Il faut leur prêcher Devi la predicare prospérité, la prosperità. Dieu guérit, Dieu guarisce. Dieu bénit, Dieu bénit. et vous allez voir comme ça l'église E influencée. vedete che così la Chiesa crescerà. Et c'est là que j'ai compris. Ed è là che ho capito. Et dans les églises du message E aujourd'hui, nelle chiese del messaggio oggi, vous allez voir, voi vedrete, les pasteurs tiennent toujours la barrière tellement basse. i pastori tengono sempre la barriera talmente bassa, Les sœurs le peuvent sorelle porter tout ce qu'elles veulent. possono indossare No, tutto ciò che monsieur. vogliono. Les frères I fratelli peuvent faire tout ce qu'ils veulent. possono fare tutto ciò che vogliono, Pourvu qu'ils soient membres de l'église. pur che siano membri di chiesa. Le prophète dit, Il profeta dice, une femme una donna qui réfléchit che riflette ne décidera pas une telle chose. non desidera una tale cosa, Elle sait qu'elle doit être sainte. sa che deve essere santa, Et la chose que vous puissiez aspirer à travers la parole de Dieu, e la cosa che potete desiderare attraverso la parola di Dio c'est l'esprit. è lo spirito, La puissance la vivifiante potenza che qui vivifica, fera que la parole elle-même farà sì che la parola stessa qui est en vous che è in voi manifestera Jésus-Christ manifesterà Gesù Cristo dans l'âge dans lequel vous vivez. nell'epoca nel quale voi Est-ce que vous vivete. suivez? Vivete. Ce que vous allez désirer, Ciò che voi desiderate c'est la parole. è la parola, La puissance vivifiante la potenza che qui vivifica, fera de vous, che farà di voi alléluia, des âmes vivantes manifestant la vie de Jésus manifestando la vita di dans Gesù votre âge dans lequel vous vivez. nell'epoca nella quale vivete voi. Alléluia. Amen. C'est ce que nous devons aspirer. È ciò che noi dobbiamo desiderare. Il dit, Dice. alléluia. Amen. Mes frères, Fratelli, si ce n'est pas la vérité, se non è la verità, alors je ne sais pas ce qu'est la vérité. allora non so ciò che è la verità. Alors j'ai perdu l'esprit. Allora ho perso lo Si ce spirito. n'est pas la vérité. Se ciò non è la verità. Alléluia. Amen. Frère dit, Allora non dice, à vous les sœurs, a voi je sorelle, vais arriver sur les frères aussi.
arriverò anche sui fratelli. Il dit, sœurs, Dice, sorelle, faites passer simplement vos pensées modernes relatives à l'habillement. fate passare semplicemente i Vos vostri pensées modernes pensieri moderni relatives à l'habillement. in relazione con l'abbigliamento. Faites passer votre pensée moderne Fate passare il vostro pensiero moderno avant de sortir dans la rue prima di uscire per à strada la vue des hommes. alla vista degli uomini. Vous, jeunes femmes, Voi giovani donne, vous, femmes âgées, voi donne in età, avant de sortir dans la rue prima di uscire per strada avec des habits con dei vestiti si ajustés qu'ils vont ressortir vos formes. così giusti che fanno uscire le vostre forme. Je ne suis pas critique. Io non sono critico, Je suis votre frère. io sono vostro Je fratello. me tiens entre les vivants et les Mi morts. tengo tra i viventi e i morti Et je réalise ce que je dis. e realizzo ciò che dico. Amen. Sachez que votre corps est quelque chose de sacré. Sapete che il vostro corpo è qualcosa di sacro, Une habitation sacrée un'abitazione sacra que Dieu vous a donnée. che Dio vi ha dato. Avant de sortir dans la rue, Prima di uscire per je suis dans la strada, paragraphe questo 159. nel paragrafo 159, Avant de sortir dans la prima di rue, uscire per strada, habillez-vous comme cela. vestitevi così, Faites passer votre pensée fate passare il vostro pensiero à travers le fil d'un homme, d'une femme qui réfléchit. attraverso il filtro di un uomo o di una donna che riflette. Et souvenez-vous, E ricordatevi, lorsque quelqu'un vous regarde pour vous convoiter, quando uno vi guarda per invidiarvi, vous avez déjà commis adultère avec lui. voi avete già commesso adulterio con lui. Souvenez-vous, sa sœur. Ricordatevelo, sorelle. Quant à vous, frères, Quando tocca a voi, fratelli, avant de retourner la tête pour regarder, prima di girare la testa per guardare, vous la regardez une deuxième fois, per guardarla una seconda volta, faites passer votre pensée à travers le fil d'un homme qui réfléchit. fate passare il vostro pensiero attraverso il filtro di un uomo che riflette. Vous en sortirez avec le goût d'un homme saint Voi ne uscirete con un gusto di un uomo santo et le désir de faire ce qui est juste. e il desiderio di fare ciò che è giusto. Alléluia. Avant, quand vous voyez une fille Prima, quando vedete una donna qui s'habille d'une façon immorale, che si veste in modo immorale, Frère dit c'est une Jézabel. fratello Branham dice che è una Jezabele. Alléluia. Vous ne savez pas que derrière cette salive, Voi non sapete che dietro alla sua saliva c'est du venin qui vous amène dans è l'enfer. il veleno che vi porta all'inferno. C'est du venin È del qui veleno vous envoie directement dans che vi l'enfer. porta direttamente in Alors, inferno. quand tu vas lui donner du baiser dans la bouche, Allora quando tu mi dai un bacio in honte à bocca, toi. vergogna a te. Alléluia. Amen. Frère Valentin, Fratello Branham quand dice, tu vois cette Jézabel passer quando tu vedi questa Jezabela passare avec ses mini-jupes, con le sue minigone, aujourd'hui, oggi les jeunes filles modernes, le giovani donne moderne, quand elles s'habillent, quando si elles vestono, mettent l'habit droite, la robe droite. Là. si mettono la veste dritta. Certaines fois, ça arrive juste ici. Certe volte giunge fino a qui Et elles sortent seulement avec leur slip. e escono soltanto con lo slip. Frère Valentin, vous les sœurs, Fratello Branham dice che voi sorelle, avant même de sortir, prima anche di si uscire, vous êtes bien habillés, se voi siete il faut même vestite mettre bene, des pantaculottes en dessous vuole dei pantaloncini sotto pour vous protéger. per proteggervi. Alléluia. Amen. Nous disons ce qu'est l'ainsi dit le Seigneur. Noi diciamo ciò che è così dice il Alors frère, Signore. quand tu vois cette fille passer, Allora fratello, quando tu vedi questa donna passare habillée de cette façon, vestito in quel modo, au premier regard, al primo sguardo c'est naturel. è naturale, Mais attention, ma attenzione, dice à vous frères, a voi fratelli, avant de retourner la tête pour la regarder une seconde fois, prima di girare la testa per guardarla una seconda la volta, première fois tu l'as vu, la prima volta l'hai visto, c'est bon, tu as tourné la tête. va bene che hai girato la Mais testa, pour retourner encore la regarder une seconde ma fois, per tornare ancora a guardare una seconda volta, le prophète de l'âge dit, il profeta dell'epoca dice: faites passer votre pensée à travers le fil d'un homme qui réfléchit, fate passare il vostro pensiero attraverso il filtro di un uomo che riflette, et là vous en sortirez avec le goût d'un homme saint e là voi ne uscirete con il gusto di un uomo santo et le désir de faire ce qui est juste. e il desiderio di fare ciò che è giusto. Parce que la seconde
fois Perché la seconda volta que tu vas la regarder, che tu vai a guardare, si tu n'as pas passé ta pensée dans le filtre de l'homme qui se réfléchit, tu non hai passato il pensiero nel filtro dell'uomo che tu riflette, serais obligé de faire comme David. tu sarai obbligato di fare come Davide. Elle a regardé la femme. Ha guardato la donna, Alléluia. amen, Pour la première fois. per la prima volta. Au lieu de faire passer sa pensée dans le filtre de l'homme qui réfléchit, Invece di fare passare il suo pensiero nel filtro dell'uomo che c'est là riflette, qu'il a encore écarqué les yeux pour la regarder è là che bien. era ancora spalancato gli occhi per guardare Et bene. en la regardant, E guardandola, elle voit une telle beauté en elle vede una tale beltà in lei qu'elle n'a jamais vu auprès de ses 500 femmes. che non ha mai visto presso le sue 500 Est-ce que vous donne. comprenez? Capite? La seconde fois La seconda que volta tu jettes encore les coups d'œil, tu butti ancora le un'occhiata, prophète dit, il profeta dice: fais passer ta pensée dans le filtre de l'homme qui réfléchit, fai passare il tuo pensiero nel filtro dell'uomo che et riflette, là tu sortiras avec un goût d'un homme saint. e là tu ne uscirai con un gusto di un uomo santo, Et là tu feras quelque chose de juste. e là tu farai qualcosa di giusto. Alléluia. Amen. La séduction d'aujourd'hui, La seduzione di oggi elle est tellement grave. è talmente grave, Tellement grave. talmente grave. Et Frère Branham dit, Fratello Branham dice: j'aime maintenant que naissent encore les belles filles. è ora che nascono delle belle donne, Et c'est un signe du péché. è un segno del peccato. Plus elles sont belles, Più sono belle, plus elles sont séduisantes. più sono seducenti. Alléluia. Amen. Donc, sœurs, Quindi, sorelle, pour ne pas être coupable per non essere colpevoli d'avoir commis di adultère aver commesso adulterio avec un homme, con un uomo, le prophète dit, il profeta dice: tu peux ne jamais coucher même avec un autre homme en dehors de ton mari. tu puoi anche non essere andato a letto con un uomo al di fuori del tuo marito, Mais le fait que tu t'es habillé d'une façon indécente, ma il fatto di vestirsi in un modo indecente, quelqu'un t'a regardé uno ti ha guardato et il t'a désiré e ti ha desiderato dans son cœur. nel suo cuore. Et Jésus dit, Gesù dice: celui qui regarde une femme colui che guarda una donna pour la convoiter per a invidiarla déjà commis adultère dans son cœur avec elle. ha già commesso adulterio nel suo cuore con lei. Donc au jour du jugement, Quindi al giorno del ce giudizio n'est pas lui seul qui est responsable, non è soltanto lui, mais toi aussi la femme. anche tu, donna, Parce que tu as été l'origine de la séduction perché tu sei stato l'origine della seduzione, en t'habillant d'une façon indécente. vestendoti in un modo indecente. Alléluia. Amen. Donc toi garçon, Quindi tu, uomo, quand tu vois une telle chose, quando tu vedi una tale cosa, au premier regard, al primo sguardo c'est naturel. è naturale, Mais quand tu as tourné les regards, ma tu quando hai girato lo sguardo, si ça te vient encore dans le cœur, se ti viene ancora nel de cuore retourner une seconde fois, di ritornare una seconda la volta per regarder, guardarla, mais le filtre de l'homme qui réfléchit. metti il filtro dell'uomo che riflette, Et ainsi tu sortiras un homme juste. e così tu ne uscirai un uomo giusto. Alléluia. Amen. La sœur, La sorella il faut réfléchir devi riflettere avant de sortir. prima di uscire. Le prophète dit, Il profeta dice: remarquez, guardate, si vous faites passer votre pensée à travers le filtre d'une femme qui réfléchit, se voi fate passare il vostro pensiero attraverso il filtro di una donna che riflette, vous en sortirez avec une robe d'une femme sainte. voi ne uscirete con una veste di una donna santa. Est-ce que vous comprenez? Capite? Quand tu prends ton habit Quando tu prendi il tuo vestito pour t'habiller, per vestirti, si tu fais passer ta pensée se tu fai passare il tuo pensiero dans le filtre nel filtro d'une femme di una donna qui che réfléchit, riflette, tu mettras tu metterai une robe indosserai comme une femme sainte. una veste come una donna santa. C'est vrai. Vero? Vous en sortirez, frères, Voi ne uscirete, fratelli, avec le regard d'un homme saint. con lo sguardo di un uomo santo. Maintenant, Ora, ce n'est qu'une chose. è una cosa, Même pour tout ce que vous faites, ma per tutto ciò che fate, faites-le passer à travers le filtre de Dieu fatelo passare attraverso il filtro di Dio pour voir si c'est juste ou c'est faux. per vedere se è giusto o è falso. Pour nous tous, Per tutti que ce noi, soit homme, che sia que ce soit uomo, femme, che sia donna, la parole dit la parola dice tout ce que je dois faire. tutto ciò che devo fare. La première chose que Dieu me donne comme conseil, La prima cosa che Dio mi dà come c'est de consiglio faire passer ma pensée è di fare passare il mio pensiero dans le filtre de la nel parole filtro della parola pour voir si ce que je fais est juste ou faux. per vedere se ciò che faccio è giusto o falso. Vous en sortirez avec la robe d'une femme sainte, Voi ne uscirete con la veste di una donna santa, avec de longs cheveux, con
capelli lunghi, habillée décemment, vestita decentemente, avec un esprit paisible et uno humble. spirito pacifico e umile. Alléluia. Amen. Il dit, pas debout à brailler, Non in piedi à vous battre, a à vous conduire mal, condurvi male, mais avec un esprit ma con uno spirito paisible piacevole, pacifico doux. e dolce. Ce qui est un grand trésor de la part de Dieu. Ciò è un grande tesoro della parte di Dio. La Bible le dit. La Bibbia lo dice. Maintenant, je désire vous demander quelque chose. Io desidero chiedervi qualcosa. À vous qui êtes ici. A voi che siete qui. Alléluia. Amen. Il dit, Dice, ce soir, questa sera examinons tous nos désirs. esaminiamo tutti i nostri desideri. Alors vous pourrez voir à travers quel genre de filtre vous aspirez. Allora voi potrete vedere attraverso quale genere di filtro voi desiderate. Frère, c'est une chose très, très importante. È una cosa molto, ma molto Il importante. dit tout ce que tu fais, Dice, tutto ciò che fai, même ce que tu manges, anche ciò che mangi, nous allons voir ça. lo vedremo. Il dit, faites d'abord passer, Dice, fate prima passare, examinons tous nos désirs. esaminiamo tutti i nostri Et desideri. alors vous pourrez voir E allora potrete vedere, à travers quel genre de filtre vous aspirez. voi potrete vedere attraverso quale genere di filtro voi desiderate. Examinons-le, Esaminiamolo, chacun de nous, ciascuno di noi, ici à travers le pays. qua attraverso il paese. Examinez vos désirs, Esaminate i vostri desideri, ce que vous voulez vraiment dans la vie, ciò che voi volete veramente nella vita, ce que tu veux vraiment dans ta vie. ciò che vuoi tu veramente nella tua vita. Examine-le. Esaminalo. Examinez la chose pour laquelle vous luttez. Esaminate la cosa per la quale voi lottate. Alléluia. Amen. Nous luttons tous les jours. Noi lottiamo tutti i giorni Et tellement fatigués. e talmente stanchi. Nous n'arrivons même plus à bien dormir. Noi non riusciamo neanche più a dormire bene. Examinez la chose pour laquelle vous luttez. Esaminate la cosa per la quale voi lottate. Examinez la raison pour laquelle vous êtes ici. Esaminate la ragione per la quale voi siete qui. Examinez la raison pour laquelle vous allez à l'église. Esaminate la ragione per la quale voi andate in chiesa. Qu'est-ce qui vous fait faire cela? Cos'è che vi fa fare ciò? C'est bien d'aller à l'église. Va bene andare in chiesa, Mais ce n'est pas simplement le fait d'aller à l'église qui vous sauvera. ma non è il semplice fatto di andare in chiesa che vi salverà. Voyez-vous, Vedete? examinez simplement cela quelques minutes. Esaminate semplicemente ciò qualche minuto Et dites, e dite, mon objectif est-il ceci? il mio obiettivo è questo, À travers quelle sorte de filtre suis-je en train d'aspirer? attraverso quale sorta di filtro sto aspirando. Pourquoi tu luttes? Perché lotti? Alléluia. Amen. Pourquoi tu viens à l'église? Perché vieni in chiesa? Pourquoi tu es là ici? Perché sei qui? Pour quel objectif Per quale obiettivo? tu vis? Tu vivi. À travers quelle sorte de filtre Attraverso quale sorta di filtro? suis-je en train d'aspirer? Attraverso quale sorta di filtro sto aspirando? Et si vous ne voulez pas vous mesurer avec la parole de Dieu, E se voi non vi volete misurare con la parola di Dio, que votre âme ne le fasse pas, che la vostra anima non lo faccia, alors il y a quelque chose de faux. allora c'è qualcosa di sbagliato. Car cela montre votre goût Poiché ciò dimostra il vostro gusto et le genre de vie qui est en vous. e il genere di vita che è in voi. Si nous ne voulons pas, Se noi non vogliamo, après que nous avons écouté la parole, dopo aver ascoltato la la parola, parole c'est l'eau de séparation. la parola che è l'acqua della Et separazione, quand nous e l'écoutons, quando l'ascoltiamo, nous devons nous séparer noi ci dobbiamo de separare ce qui n'est pas en accord avec cette di ciò parole. che non è in accordo con questa parola. Alors le prophète dit, Allora dice il si nous ne profeta, voulons pas nous mesurer avec cette parole, se noi non vogliamo misurarsi con questa parola, ceci montre qu'il y a quelque chose de faux en nous. ciò dimostra che c'è qualcosa di sbagliato in noi. Alléluia. Amen. C'est quelque chose de saint, È qualcosa di santo, de discret, di sottile, d'honorable. di onorevole. Cela sortira de cette manière. Ciò uscirà in questo modo. Si ce n'est pas ainsi, Se non è così, c'est que vous avez un autre goût.
vuol dire che voi avete un altro gusto. En vous que vous cherchez à satisfaire. Voi che voi cercate di soddisfare. Depuis que tu as écouté la parole Da quando tu hai ascoltato la parola et tes attitudes, e le tue attitudini, Frère Branham dit, fratello Branham dice, l'évidence que tu as de cet esprit, l'evidenza che tu hai lo Santo c'est lorsque Spirito ton âme, è quando la tua ton anima, esprit il tuo et spirito tes habitudes e le tue abitudini sont conformes à l'écriture. sono in linea con la scrittura. C'est une montre l'évidence que tu as de cet E esprit. ciò che mostra l'evidenza che tu hai lo Santo Spirito. Alors il dit, Allora dice, si ce n'est pas se ainsi, non è così, c'est que vous avez un autre goût en vous que vous cherchez à è satisfaire. che voi avete un altro gusto in voi che voi cercate a soddisfare. Alléluia. Il dit, Dice, exactement, esattamente, si votre goût se il vostro gusto se porte sur la parole de Dieu si porta sulla parola di Dio et sa volonté, e la sua volontà, alors vous savez ce qui est en vous. allora voi sapete ciò che è in voi. Amen. Vous n'êtes pas convaincu. Amen. Amen, amen. Il dit, si votre goût Dice, se il vostro gusto se porte sur la parole de Dieu si rivolge alla parola di Dio et sa volonté, e la sua volontà, alors vous savez ce qui est en vous. allora voi sapete ciò che è in voi. Amen. Cela montre Ciò que mostra vous êtes une partie de cette parole. che voi siete una parte di questa parola. Et cette parole E questa parola est en vous, è in voi, tirant sa substance dans la parole. tirando la sua sostanza dalla parola. Le goût Il gusto qui est en toi, che è in te, le désir il qui est desiderio en toi. che è in te, Alléluia. Vient tellement de la parole. viene talmente dalla parola. Amen. Le prophète dit, Il profeta dice, avant de parler, prima di parlare, si tu n'as pas fait passer se tu non hai fatto passare ta pensée il tuo pensiero dans le fil de la parole, nel filtro della parola, tu vas dire des mots. tu direi delle parole Après tout, tu vas regretter de e l'avoir che dit. dopo rimpiangerai di averli detti. Alléluia. Amen. Si tu n'as pas fait passer Se tu non hai fatto passare ta pensée dans le fil de la il tuo parole, pensiero nel filtro della parola, tu vas dire des mots tu direi delle parole à l'égard de ta femme, davanti alla tua donna, à l'égard de ton mari, davanti al tuo marito, à l'égard de ton enfant, davanti al tuo figlio, à l'égard de ton ami. davanti al tuo amico. Et après tout, tu vas regretter de E l'avoir dit. dopodiché tu rimpiangerai di averlo detto. Maintenant dit, Fratello Branham dice, quiconque est un véritable chrétien aujourd'hui, chiunque è un vero cristiano oggi, né de nouveau, nato di nuovo, c'est depuis son enfance è dalla sua infanzia qu'il y a quelque chose en lui che c'è qualcosa in lui qui a faim de ce Dieu. che ha fame di questo Dio, Dès ta naissance, dalla tua nascita. même quand tu vis Anche quando vivi dans le monde, nel mondo, quelque chose en toi te parle toujours. qualcosa in te ti parla C'est sempre. comme un petit aigle. È come un aquilone Il n'a pas encore écouté la voix de sa maman, che non ha ascoltato ancora la voce della sua mamma, mais quelque chose lui parle ma qualcosa gli parla à l'intérieur de lui all'interno di lui pour lui dire per dirgli ceci, questo ce n'est pas ta nature. non è la tua Ne touche pas. Quelque chose te parlera. qualcosa ti parlerà. Frère Branham dit, Fratello Branham si dice, dans ton cœur, se nel tuo cuore si quelque chose te parle pas, qualcosa non ti tu es parla, un mort vivant. tu sei morto vivente. Amen. Vous aimez la parole de Dieu. Voi amate la parola di Vous Dio, aimez la parole de voi Dieu. amate la parola di Dio. Si dans ton cœur, Se nel tuo cuore, avant de faire quoi que ce soit, prima di fare qualunque cosa, si quelque chose à l'intérieur ne te parle se pas, qualcosa all'interno non ti tu es un parla, mort vivant. tu sei un morto vivente. Alléluia. Amen. Oh, que Dieu vous bénisse. Amen. Claire. Il dit, nous devons nous examiner. Dice, dobbiamo esaminarci, Nous devons nous examiner. dobbiamo esaminarci. L'intention, L'intenzione, la motivation, la ce motivazione, que nous mangeons, ciò che noi mangiamo, ce que nous disons, ciò che ce que diciamo, nous faisons, ciò che facciamo, nous devons l'examiner dobbiamo esaminare avec la parole de Dieu. con la parola di Dio. Amen. Amen. La parole dit, Fratello Branham dice, si vous êtes des personnes qui réfléchissent, se voi siete delle persone che riflettete, c'est que vous êtes prédestinés avant la fondation du monde. voi Amen. vuol dire che voi siete predestinati prima della fondazione del mondo. Alléluia. Amen.
Vous voyez la colombe? Voi vedete la colomba? Alléluia. Amen. Elle n'a pas besoin de prendre son bain Non ha bisogno di prendere un bagno. Alleluia. Pour se rendre propre. Per rendersi Elle n'a pas pulita besoin de prendre un bain. non ha bisogno di fare un bagno. Mais il y a quelque chose en lui. Ma c'è qualcosa in Il lei. y a quelque chose dans la C'è colombe qualcosa nella colomba qui produit quelque chose de che l'huile produce dell'olio pour la rendre pure et propre. per renderla pura e pulita. Et frère Valentin, c'est pareil à un chrétien. È uguale per un Il y cristiano. a une vie en C'è toi una vita in te qui produit che produce cette huile de sainteté. questo olio di santità. Tu n'as pas besoin d'aller acheter la crème. Tu non hai bisogno di andare a comprare la crema fuori. Non. Il y a quelque chose en toi qui C'è qualcosa in te che produce, qui te mettait toujours propre, che ti mantiene sempre pulito, qui nettoie ta pensée, che pulisce il tuo qui pensiero, nettoie ton che esprit pulisce il tuo spirito. et tes raisonnements. E il tuo ragionamento. Alléluia. Prenez Ephésiens et Philippiens chapitre 4, Prendete Filippesi capitolo 4 verset 8. al versetto 8. Si cette vie de la parole en toi, Se questa vita della parola in te, tu n'as pas besoin que quelqu'un t'enseigne. tu non hai bisogno che qualcuno ti insegni. Il y a cette semence de vie éternelle. C'è questa semenza di vita in te Qui produit cette vie de sainteté. che produce questa vita di santità. Ephésiens et Philippiens 4, verset 8. Filippesi 4 al versetto 8. La Paul dit, Là dice Paolo, au reste, frère, al resto, fratelli, que tout ce qui est vrai, tutte le cose che sono veraci, tout ce qui est honorable, tutte le cose che sono onorevoli, tout ce qui est juste, tutte le cose che sono giuste, tout ce qui est pur, tutte le cose che sono pure, tout ce qui est aimable, tutte le cose che sono amabili, tout ce qui mérite l'approbation, tutte le cose che sono di buon fama, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de vos pensées. tutte le cose che sono di buona fama, se vi è quella virtù e se vi è qualcosa di lode, pensate a queste cose. Non, non. Est-ce que vous avez écouté? Avete ascoltato Ce qui devait être ciò che doveva essere? l'objet de notre pensée, Il motivo del nostro pensiero c'est des choses honorables. sono cose onorevoli, Amen. Quelque chose qui est digne d'un chrétien. Amen. qualcosa che è degno di un cristiano. Frère, quand tu parles devant les gens, Allora, quando tu parli davanti alla que l'on gente, puisse sentir la douceur de la parole dans ton corps. si deve sentire la dolcezza della parola delle tue parole. Dans tes paroles. Delle tue parole. Alléluia. Je vous ai dit la fois Vi ho dernière, detto la volta scorsa, la lune la luna contrôle quoi? controlla che cosa? La mer, les océans. Gli oceani, Bien qu'elle est dans une distance lointaine, anche se è una distanza lontana, mais quand elle est dans son orbite, ma quando è nel suo orbita, elle maintient toujours sa position, mantiene sempre la sua posizione, alors elle peut influencer l'eau. allora può influenzare le acque. Et le message dit, E il messaggio dice, si toi et moi, se tu ed io nous restons dans notre position de fils et filles de Dieu, rimaniamo nella nostra posizione di figlio e figlia di Dio, nous puissons influencer quelqu'un noi possiamo influenzare qualcuno jusqu'à la faire devenir un chrétien. fino a farla diventare un cristiano come noi. Tu peux influencer la personne, Tu puoi influenzare la persona même si tu ne parles pas. anche se tu non parli. Alléluia. Si tu te mets seulement dans ta Se position. tu ti metti soltanto nella tua posizione, Alléluia. Quelque chose contrôle quelque chose. qualcosa controlla Je qualcosa. vous ai dit, Vi ho detto, le soleil il sole contrôle la vie botanique. controlla la vita botanica, Dans la vie botanique. dà la vita botanica, La lune la luna contrôle les océans. controlla gli oceani. Alléluia. Amen. Et nous E aujourd'hui, noi oggi, Dieu a fait de nous des maîtres sur la terre. Dio ha fatto di noi dei maestri sulla Dites-moi, terra. à qui Dieu a remis la responsabilité de la terre? Ditemi a chi Dio ha dato la responsabilità della terra? A chi? À l'homme. All'uomo. Dieu a fait de nous Dio ha fatto di noi des petits dieux dei piccoli dei sur la terre. sulla terra. Amen. Nous avons perdu notre droit. Noi abbiamo perso il nostro diritto, Nous avons perdu notre abbiamo responsabilité. perso la nostra Parce responsabilità que pourquoi? perché Nous avons quitté notre position. abbiamo lasciato la nostra posizione. Alléluia. Et le prophète dit, E il profeta dice, quand quelqu'un quitte sa position, quando uno lascia la sua il posizione, commence à fuir dans la présence de Dieu. inizia a fuggire dalla presenza di Dio. Observez seulement la nature. Osservate soltanto la Et natura observez l'église. e osservate la Chiesa. Chaque frère
ogni fratello, chaque sœur, ogni sorella, au cours de la semaine, nel corso della quand settimana, il a bien prié, quando ha pregato bene il a mené une vie convenable, e che ha fatto una vita quand convenevole, il vient au milieu de vous, quando viene in mezzo a voi, vous le sentez immédiatement. voi lo sentite immediatamente. Alléluia. Amen. Vous le sentez Voi immédiatement. lo sentite immediatamente. Mais ceux-là Ma coloro qui mènent déjà une mauvaise vie, che fanno già una cattiva, una brutta vita, vous allez les voir, voi le même vedrete, pour venir à l'église, anche per venire in chiesa c'est difficile. è difficile. C'est la vérité. C'est difficile. È difficile. Et quand même ils sont présents, E quando sono presenti, quand on prêche la parole, quando si predica la c'est comme parola, ils ne sont même pas là. è come se non ci fossero, C'est comme ils ne sont pas là. è come se non Ils ci sont là dans le fossero. corps, Sono nel corpo, mais l'esprit est là, ma lo spirito e l'anima quelque part. Amen. Ils ont déjà fui la présence de Dieu. sono già fuggiti dalla C'est la presenza di Dio. vérité. Tout ce qui est honorable, Tutto ciò che è onorevole, digne d'approbation. degno di approvazione. Vous savez, dans la vie, Voi sapete nella vita, nous sommes tous des hommes. noi siamo tutti uomini, Mais il y a des hommes de valeur. ma ci sono uomini di valore. Eh, C'est ce que la parole fait de nous. Hanno fatto di noi. Des hommes de valeur. Uomini di valore. C'est-à-dire, quand tu parles, Cioè quando tu ta parli, parole fait effet. la tua parola fa effetto. Alléluia. Des hommes de valeur. Uomini di valore. Mais un proverbe dit, Ma un proverbio dice, la valeur d'une personne il valore di una ne se trouve persona pas dans ce qu'il a, non si trova in quello che mais ha, dans ce qu'il est. ma in quello che è. Amen. Dans ce que tu es. C'est In ça. quello che tu sei. On peut voir quelqu'un aujourd'hui. Voi potete vedere uno Il oggi, peut être riche, può essere ricco, avoir des voitures et tout. avere delle macchine e tutto, Mais quand on veut une conférence, ma quando si vuole fare una conferenza ou bien une assise dans la famille, o un colloquio in on famiglia, ne l'appelle même pas. non lo chiamano neanche. Et il se pose des questions. Pourquoi? E si fa delle domande, ma Parce que c'est perché? un homme sans malheur. Perché è un uomo senza valore. On dit si on l'appelle, il vient, Dicono che se lo chiamano che il viene, va tout foutre. mette tutto in aria. Alléluia. Mais tu vas voir que Vedrai che toi, que personne ne considère, tu che nessuno considera, mais quand tu parles, ma quando tu parli, les gens vont dire non, écoutez cet enfant. la gente dice no, ascoltate Mais c'est questo la vérité. ragazzo che sta dicendo. Écoutez-le. È la verità. Alléluia. C'est parce que ta parole a de valeur. Perché la tua parola ha del Ta valore. parole fait effet. La tua parola fa effetto. C'est ce que Dieu a fait de nous. È ciò che Dio ha fatto di noi. Mais si nous ne gardons pas notre position, Ma se noi non teniamo la nostra posizione, alléluia. Si nous ne maintenons pas notre se position, noi non manteniamo la nostra c'est posizione, ce qui fait que nous-mêmes allons commencer à courir quand même que quelqu'un ne nous poursuit pas. è ciò che fa sì che noi stessi inizieremo a fuggire quando nessuno ci persegue. Quand tu ne connais pas ta valeur, Tu stesso non conosci il tu tuo ne sais même valore. pas de quoi tu es. Tu non sai di che cosa sei fatto. Dieu a fait de nous. Dio ha fatto di noi. La Bible dit, La Bibbia dice, du riche qu'il était, ricco che era il lui, est devenu comment? come è diventato Povero. povero. Pour que toi, le pauvre, Perché tu tu povero deviens comment? diventi Riche. come ricco. Donc il a abandonné toute sa gloire Quindi ha abbandonato tutta la sua gloria. à qui? A chi? À l'épouse. Alla sposa. Frère, Fratello, tu vois, tu vedi, quand tu es un simple homme comme ça, quando tu sei un semplice uomo così, peut-être quand quelqu'un veut te saluer, forse qualcuno ti vuole il te salutare, dit bonjour Frédéric, ti dice buongiorno bonjour Federico, Gabriel. buongiorno Gabriele, Mais le jour, on va t'accueillir ou bien on va t'accepter dans l'armée. ma il giorno che ti accolgono o che ti accettano nell'esercito Et tu as devenu un policier, e che tu sei diventato un ou poliziotto, bien tu as devenu le maire de la ville de Milan. o tu sei diventato il sindaco del villaggio. Ceux qui te saluaient, bonjour Gabriel. Coloro che ti salutavano, buongiorno Et ils Gabriele, vont plus te saluer, bonjour Gabriel. non ti saluteranno più buongiorno Ou Gabriele, bien la sœur. o anche la Tu sorella. es devenu la femme du président de la Tu République. sei diventato la donna del Presidente della Repubblica. Même les tes proches là, Anche de la la famille, vicini in famiglia, s'ils veulent te saluer, quando ti voldranno depuis ce jour-là, da quel giorno le langage change. il linguaggio cambia. Le langage Il change. linguaggio cambia. C'est ainsi que Dieu a fait de nous. È così che Dio ha fatto di Des noi. ambassadeurs, Degli ambasciatori, des hommes de valeur. uomini di Mes valore. frères, Fratelli, réfléchissons. riflettiamo. Faisons passer Facciamo passare nos pensées i nostri dans le pensieri fil de la parole. nel filtro della Pour parola. savoir Per ce sapere que nous sommes, ciò che siamo ce noi. que Dieu a fait de nous, Ciò che Dio ha fatto di la noi. valeur qu'il nous a Il accordée. valore che ci ha concesso. Amen. Alléluia. Le prophète dit pour terminer. Il profeta dice per finire,
réfléchit. Il filtro dell'uomo che riflette. Si l'eau de séparation, Se le acque di separazione, cette eau de purification questa acqua di purificazione pour le péché, per il peccato, par la parole de Dieu, prende la parola di Dio. et l'homme qui réfléchit, E l'uomo che riflette, l'homme qui sait, l'uomo che sa qui devra se tenir devant che Dieu, si dovrà tenere davanti a Dio, sait aussi sa anche qu'il devra répondre che dovrà rispondere pour chaque parole de la Bible. per ogni parola della Bibbia Et elle satisfera ce goût e ella soddisfarà questo qui gusto est dans son cœur. che è nel suo cuore. Alléluia. Amen. Si nous savions Se noi sapevamo, qu'un jour, se noi sapevamo che un giorno nous devions nous retrouver dans la présence de che Dieu, noi ci dobbiamo trovare nella presenza di Dio, frère, n'est pas seulement le désir de venir à l'église. non avere soltanto il desiderio di venire Il in faut que ton chiesa, désir soit, je veux voir Dieu. ci vuole che il tuo desiderio sia Je veux le voir. voglio vedere Dio, Je veux qu'il soit dans ma vie, voglio che egli sia nella mia qu'il vita, occupe tout l'espace dans ma vie, che occupa tutto lo spazio nella mia vita, afin que moi, la personne, affinché io la persona je ne sois plus moi, non sono più io, que ce soit lui ma che sia qui lui agit en moi. che agisce in me. Alléluia. Amen. Il a fait de toi Ha fatto di te une grande personnalité dans son una royaume. grande personalità del suo regno. Écoutez bien. Ascoltate La fois bene, dernière, je vous disais, la volta scorsa vi dicevo, pourquoi Dieu peut s'intéresser à toi ma perché Dio si può interessare a te? et pourquoi l'autre? Perché l'altro no? Tu peux comprendre pourquoi. Tu non puoi capire Il s'est perché. intéressé à toi Si è interessato a et te sa parole est venue jusqu'à toi. e la sua parola è venuta fino a Et te Dieu l'unique e tu sei lui qui l'a choisi au milieu de la che ha famille. scelto il peso alla famiglia. Alléluia. Amen. C'est comme un frère priait. È come un fratello che Quand pregava. Jésus est allé au bord du fleuve, Quando Gesù è andato presso il fiume, là où il y avait tant de malades, là dove ci sono tanti malati, pourquoi il s'est intéressé seulement à une veuve Perché et à un individu perché si è interessato soltanto a una vedova, a un individuo et il l'a guéri? e lo ha guarito. Prends ton lit. Prendi il tuo lettino e vai. Et puis, il s'est plus intéressé aux autres. E poi non si è più interessati agli altri. Mais ce Dieu qui est tellement bon, E questo Dio che è talmente mais pourquoi buono, il a agi ainsi? ma perché ha agito così? Il s'est intéressé à cette Si è personne interessato a questa persona parce qu'avant la fondation du perché monde, prima della fondazione del Dieu mondo, l'a prédestiné. Dio l'aveva predestinato. Alléluia. Avant la fondation du monde, Prima della fondazione del Dieu mondo, t'a prédestiné à la vie Dio éternelle. ha predestinato la vita Voilà eterna. pourquoi cette parole est venue vers toi. Ecco perché questa parola è venuta verso Voilà te. pourquoi Dieu s'est intéressé à toi. Ecco perché Dio si è interessato a te. Voilà pourquoi il t'a toujours maintenu en vie. Ecco perché ti ha sempre mantenuto in vita. Alléluia. Parce que tu es une semence prédestinée. Perché tu sei una semenza predestinata. Et en toi, E in te il y avait cette semence de vie. c'era questa semenza di vita. La vie éternelle. La vita eterna. Qui n'a ni commencement ni fin. Inizio e fine. Caché dans un vase Nascosto in un que vaso personne n'accorde de considération. al quale nessuno dà della considerazione. Personne n'accorde l'importance. Nessuno dà Mais il dell'importanza. a plu à ce Dieu Ma è piaciuto a de questo se Dio cacher dans un vase di ainsi. nascondersi in quel vaso. Une vase d'une prostituée. La vase d'une prostituée. Il vaso di una prostituta. Un vase Un vaso que personne ne peut considérer. che nessuno può considerare. Amen. Alléluia. Amen. Un vase Un vaso qui n'a pas de valeur aux yeux du che monde. non ha valore agli occhi del mondo. Mais ce Dieu, Ma questo Dio, Jéhovah, Geova, s'est caché en lui. si è nascosto in lui. Tu peux comprendre l'importance de Tu cela. puoi capire l'importanza di questo. L'importance de cette parole que Dieu a cachée en toi. L'importanza di questa parola che Dio ha nascosto in te. Réfléchissons à nous voir, mes frères. Riflettiamo alle nostre vite, Réfléchissons fratelli. à nous voir. Riflettiamo alle nostre David a vite. dit, Davide quand ha detto, j'ai réfléchi à me voir, quando ho riflettuto la mia vita, j'ai dirigé mes pas vers la parole. ho detto i passi verso la parola. Seigneur vous bénisse Il richement. Signore vi benedica ricamente. Faisons passer nos pensées. Facciamo passare le nostre Dans le truc de la parole. sempre sentite la parola. Faisons passer nos pensées. Facciamo passare le nostre Dans le truc de la parole. nel titolo della parola. Et nous, ainsi nous aurons le goût. Così abbiamo il gusto, Un homme saint. Le goût. il gusto Une femme sainte. di una donna santa. Que Dieu vous bénisse Che Dio vi benedica ricamente. Nous allons chanter cette cantique Canteremo questo cantico au-dessus de toutes choses. al di sopra di ogni cosa. J'aimerais que nous allons nous adapter.